Hetupaccayānārammaṇe sattā na vijjati sattā. Na hetupaccayārammaṇe suddhassa ānantarissamaṇantarī suddhassa sahagateti. Kiñca aññamaññe bhāvitā nissayereti. Kiñca upanissaye suddhassa purejāte icchāsevane pañca kammeti. Kiñca jhāneti. Kiñca maggeti nisampayutteti suddhassa vippayutteti. Kiñca avigateti. Kiñca savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā savitakkaṃ savicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā dve khandhā avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paccayā pañca avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā avitakkaavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā avitakkāvicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe paccayā vicāraṃ paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paccayā avitakkaavicārakhandhaṃ vatthuṃ paccayā vicāro avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakkaavicāro dhammo uppajjati vatthuṃ paccayā savitakkasavicāraṃ khandhaṃ paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā vitakkaavicāramatto dhammo vicāraṃ paccayā vitakkaavicāramattakkhandhā vatthuṃ paccayā vitakkaavicāramattakkhandhā vatthuṃ paccayā vitakko paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro ca avitakkaavicāro ca dhammo uppajjanti vatthuṃ paccayā savitakkasavicārakhandhamahābodhi paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo dhammā vicāraṃ paccayā avitakkāvicāramattakkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vatthuṃ paccayā avitakkāvicāramattakkhandhamahābodhi paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthuṃ paccayā vitakko mahābodhi paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthuṃ paccayā avitakkāvicāramatto vicāramattakkhandhā ca vicāro ca paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammo vatthuṃ paccayā savitakkasavicārakhandhā ca vitakko ca paṭisandhikkhaṇe Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammā vatthuṃ paccayā savitakkasavicārakhandhā vitakko ca mahābodhi paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicārañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā khandhe paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicārañca avitakkavicārañca dhammaṃ paccayā vitakkavicāraṃ atho dhammo avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāraṃ dhammo vitakkañca vatthuñca paccayā savitakkasavicārā khandhapaṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paccayā avitakkavicāramatto dhammo avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicāraṃ paccayā tayo khandhā avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicāraṃ paccayā tayo khandhā paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paccayā avitakkavicāro dhammo uppajjati. Avitakkavicāramatte khandhe ca vicārañca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Avitakkavicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vitakkañca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Avitakkavicāramatte khandhe vatthuñca paccayā vicāro paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti. Vitakkañca vatthuñca paccayā savitakkasavicārā khandhā. Vitakkañca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paccayā avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammo uppajjanti. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicāraṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā avitakkavicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā vicāro ca paṭisandhikkhaṇe tayo khandhā hetupaccayaṃ na anumajjantena paccayavādo viṭṭhāpetabbo. Yathā paṭiccakaggaṇā evaṃ gaṇetabbaṃ ādhipatiyā saccātiṃ sapure jāte ca asevane ca ekavīsaṃ ayaṃ etha paccanīye nāhetuya te tiṃsa paṇṇasattāsu ṭhānesu sattamohā uddahiritabbā mūḷhapādesu yeva nārāmane sattā cittasamuṭṭhānā uddharitabbā savitakkasavicāramūlakā sattā paṇṇanādhipatikārabbā. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paccayā avitakkavicāramatto dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Avitakkavicāramatte khandhe paccayā avitakkavicāramattādhipati vipākaṃ. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. ādhighāne. Avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paccayā, avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā avitakkāvicāro dhammo uppajjati. Avicārigāne paccayā avicārā adhipati. Vipākaṃ avitakkaṃ avicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Vipākaṃ vicāraṃ paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhighāne. Vatthuṃ paccayā avitakkāvicārā adhipati. Vatthuṃ paccayā vipākā avitakkāvicārā khandhā ca vicāro ca. Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakko savicāro dhammo vatthuṃ ca paccayā savitakka savicārā khandhā paṭisandhighāne. Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā avitakkāvicāramatto dhammo vicāraṃ paccayā avitakkāvicāramattā adhipati. Vatthuṃ paccayā avitakkāvicāramattā adhipati. Vipākaṃ vicāraṃ paccayā avitakkāvicāramattā khandhā vatthuṃ paccayā vipākā avitakkāvicāramattā khandhā paṭisandhighāne. Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakko savicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā vatthuṃ paccayā savitakka savicārā khandhā mahābhūti paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhighāne. Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammā vipākaṃ vicāraṃ paccayā avitakkāvicāramattā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vatthuṃ paccayā vipākā avitakkāvicāramattā khandhā mahābhūti paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthuṃ paccayā vitakko mahābhūti paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthuṃ paccayā vipākā avitakkāvicāramattā khandhā ca vicāro ca paṭisandhighāne. Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakko savicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammā vatthuṃ paccayā savitakka savicārā khandhā ca vitakko ca paṭisandhighāne. Avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paccayā savitakko savicāro dhammo uppajjati. Vitakkañca vatthuñca paccayā savitakka savicārā khandhā paṭisandhighāne. Avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paccayā avitakkāvicāramatto dhammo uppajjati. Avitakkāvicāramattī khandhī ca vicārañca paccayā avitakkāvicāramattā adhipati. Avitakkāvicāramattī khandhī ca vatthuñca paccayā avitakkāvicāramattā adhipati. Vipākaṃ avitakkaṃ vicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paccayā vipākaṃ avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā paṭisandhighāne. Pañca panāgatabhayatā vitakkaṃ vicāramattaṃ āgacchati. Tattha vipākaṃ katabbaṃ nādhipati mūlake sattatiṃsa panāgatabhayanantarampi na samanantarampi na aññamaññampi na upanissayampi satta panānarūpā yeva Yathā vitakkavicāramattoti āgacchati tathā vipākagatabbā. Savitakkā savicāraṃ dhammaṃ paccayā savitakkaṃ vicāro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Savitakkavicārī khandhe paccayā savitakkasavicāracetana. Avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paccayā avitakkāvicāramatto dhammo avitakkāvicāramatte khandhe paccayā avitakkāvicāramattacetanā. Savitakkasavicāro dhammo vitakkaṃ paccayā savitakkasavicāracetanā. Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā avitakkāvicāro dhammo avitakkāvicāracetanā. Savitakkaṃ savicāro dhātuṃ paccayā savitakkāvicāracetanā. Avitakkāvicāramatto vicāraṃ paccayā avitakkāvicāramattacetanā dhātuṃ paccayā avitakkāvicāramattacetanā. Savitakkaṃ savicārañca vitakkañca vicārañca dhammaṃ paccayā Savitakkaṃ savicāro dhammo savitakkasavicāre khandhe dhātuñca paccayā savitakkasavicāracetanā. Avitakkāvicāramattañca avitakkaṃ avicārañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo vitakkañca dhātuñca paccayā savitakkasavicāracetanā. Avitakkāvicāramattañca avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paccayā avitakkāvicāramatto dhammo avitakkāvicāramatte khandhe ca vicārañca paccayā avitakkāvicāramattacetanā. Avitakkāvicāramatte khandhe ca dhātuñca paccayā avitakkāvicāramattacetanā. Savitakkasavicārañca avitakkāvicāramattañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca paccayā savitakkasavicāracetanā. Savitakkasavicārañca avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca dhātuñca paccayā savitakkasavicāracetanā. Na hetuyā cetiṃsa nārammaṇassa ca nādhipatiyā sattatiṃsa, na anantarena samanantarena aññamaññena upanissayassa ca, na purejāte na pacchājāte na āsevanassa ca tiṃsa, na kamme ekadasā na vipāke sattatiṃsa, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na bhaṅge ekaṃ, na bhaṅge tiṃsa, na sampayutte satta, na vippayutte ekadasā, nonatthiyā satta, novigate satta. Hetupaccayārammaṇe nārammaṇe satta, novigate satta. Na hetupaccayārammaṇe na anantare samanantare dvādasā jāti cetiṃsa aññamaññe bhave ca nissaye cetiṃsa upanissaye purejāti dvādasā āsevane terasa kamme vipāke āhāre indriye jhāne cetiṃsa. Majjhe pañca sampayutte dvādasā vippayutte atthiyā cetiṃsa avigate cetiṃsa. Savitakkā savicārā dhammā, saṃsato savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ saṃsato avitakkavicāramato dhammo savitakkasavicāre khandhe saṃsato vitakko paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ saṃsato savitakkasavicāro ca avitakkavicāramato ca dhammā savitakkasavitāraṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā vitakko ca dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāramataṃ dhammaṃ saṃsato avitakkavicāramato dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāramataṃ dhammaṃ saṃsato savitakkasavicāro dhammo vitakkaṃ saṃsato savitakkasavicārakkhandhā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāramataṃ dhammaṃ saṃsato avitakkavicāro dhammo avitakkavicāramate khandhe saṃsato vicāro paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāramate khandhe saṃsato vicāro avitakkavicāramataṃ dhammaṃ saṃsato avitakkavicāramato ca avitakkavicāro avicāro ca dhammā avitakkaṃ vicāramataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā vicāro dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ saṃsato avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkam avicāraṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā dve khandhe saṃsattha paṭisandhikkhaṇe. Avitakkam avicāraṃ dhammaṃ saṃsato avitakkavicāramato dhammo vicāraṃ saṃsattha avitakkam vicāramato khandhā paṭisandhikkhaṇe vicāraṃ saṃsattha avitakkavicāramatañca vitakkaṃ avicārañca dhammā saṃsato avitakkavicāramato dhammo avitakkavicāramataṃ ekaṃ khandhañca vicārañca saṃsattha tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārañca avitakkavicāramatañca dhammaṃ saṃsato savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca saṃsattha tayo khandhā dve khandhe vitakkañca paṭisandhikkhaṇe. Hetuyā ekādasārammaṇe adhipatiyā anantare samanantare sahajāte aññamaññe nissaye upanissaye purejāte āsevane kamme vipāke āhāre indriye jhāne magge sampayutte vippayutte atthiyā natthiyā vigate avigate sabbattha ekādasa. Na hetuyā jhānādhipatiyā ekādasa, na purejāte ekādasa, na pacchājāte ekādasa, na āsevane ekādasa, na kamme satta, na vipāke ekādasa, na jhāne ekaṃ, na magge cha na vippayutte ekādasa. rūpaccayā na adhipati, ekādasa na vippayutti, ekādasa na hetupaccayā, ārammaṇe cha purattā ca sevane pañca, kamme ca dāne ca magge tīṇi, sampayutte ca avigate ca. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicārahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicāro dhammo, avitakkavicāramattassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicārahetu, vitakkassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, avitakkassa avicārassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicārahetu, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārahetu, khandhassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkāvicārassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicārahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, avitakkāvicāramattassa ca avitakkāvicārassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicārahetu, vitakkassa ca cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārahetu, vitakkassa ca katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkāvicāramattassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicārahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkassa ca avitakkāvicāramattassa ca avitakkāvicārassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicārahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Avitakkāvicāramatto dhammo, avitakkāvicāramattassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Avitakkāvicāramattahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Avitakkāvicāramattahetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Avitakkāvicāramatto dhammo, avitakkāvicārassa dhammassa Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicaramatahetu vicārassa ca katattassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Avitakkavicaramataṃ dhammo vitakkavicaramataṃ ca avitakkavicaramataṃ ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Avitakkavicaramataṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicaramatahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca katattassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Avitakkavicāro dhammo avitakkavicārassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Avitakkavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādāyitvā uposathaṃ kammaṃ katvā taṃ paccavekkhati, pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Savitakkasavicārā dānaṃ vuḍḍhayitvā maggaṃ vuḍḍhayitvā phalaṃ vuḍḍhayitvā phalaṃ paccavekkhati. Ariyaṃ pahīnī kilesi paccavekkhati. Vikkhambhite kilesi paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilesi jānanti. Savitakkasavicāre khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati, assādenti abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Savitakkasavicāre khandhe ārabbha savitakkasavicārā khandhā uppajjanti. Savitakkasavicāro dhammo avitakkavicāramatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādāyitvā uposathaṃ kammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Taṃ ārabbha vitakko uppajjati, pubbe suciṇṇāni paccavekkhati, vuḍḍhayitvā phalaṃ paccavekkhati. Taṃ ārabbha vitakko uppajjati, ariyā pahīnete kilesi. Savitakke vicāre vikkhambhite kilesi paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilesi jānanti. Savitakkasavicāre khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati, assādenti abhinandanti, taṃ ārabbha vitakko uppajjati. Savitakkasavicāre khandhe ārabbha vitakko uppajjati. Savitakkasavicāro dhammo avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇena savitakkasavicārā cittasamādhissa cittaṃ jānāti. Savitakkasavicārā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamañāṇassa anāgataṃ Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādayitvā uposathaṃ kammaṃ katvā taṃ paccavekkkhati. Taṃ ārabbha savitakkasavicārakkhandhā ca vitakko ca uppajjanti. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati, savitakkasavicārajjhānā Samudāciṇṇe kilese jānanti, savitakkasavicāre khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti, assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha savitakkasavicārakkhandhā ca vitakko ca uppajjanti, savitakkasavicāre khandhe ārabbha savitakkasavicārakkhandhā ca vitakko ca uppajjanti. Avitakkavicāramatto dhammo, avitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramattā jhānā vuṭṭhahitvā maggaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhati. Taṃ ārabbha vitakko uppajjanti, avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca aniccato dukkhato anattato vippassanti, assādenti abhinandinti. Taṃ ārabbha vitakko uppajjanti, avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca ārabbha vitakko uppajjati. Avitakkavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramattā jhānā vuṭṭhahitvā maggaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhati. Taṃ ārabbha savitakkasavicārakkhandhā uppajjanti. Avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca aniccato dukkhato anattato vippassanti, assādenti abhinandinti. Taṃ ārabbha uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca ārabbha savitakkasavicārakkhandhā uppajjanti. Avitakkavicāramatto dhammo, avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇena avitakkavicāramattā cittasamuttassa cittasamāmaṅgikassa cittaṃ jānati. Avitakkayatthāgamupagammañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca ārabbha avitakkavicārakkhandhā uppajjanti. Avitakkavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramattā jhānā vuṭṭhahitvā maggaṃ vuṭṭhahitvā taṃ paccavekkhati. Taṃ ārabbha savitakkasavicārakkhandhā ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicāramatthe bhante vitakkañca aniccato dukkhato anattato vipassati asaññeti abhinandati. Taṃ ārabbha savitakkasavicārakkhandhā ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicāramatthe bhante ca vitakkañca ārabbha savitakkasavicārakkhandhā ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicāro kho dhammo avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ avitakkavicārassa maggassa phalassa vā vicārassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Dibbe cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cittapariyañāṇena avitakkavicāracittasaṃvigassa cittaṃ jānāti, nevasaññānāsaññāyatanassa ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanassa nevasaññānāsaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicārakkhandhā iddhibhiñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpaggahañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāre khandhe ca vicārañca ārabbha avitakkavicārakkhandhā uppajjanti. Avitakkavicāro dhammo savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāvitakkā avicārā jhānā udayitvā maggaṃ udayitvā phalaṃ udayitvā phalaṃ paccavekkhanti. Taṃ ārabbha savitakkā savicārakkhandhā uppajjanti. Ariyaṃ nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa odanassa savitakkasavicārassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ aniccato dukkhato vipassati asaññeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cibhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ avitakke avicāre khandhe ca vicārañca aniccato dukkhato anattato vipassati asaññeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Avitakkavicāre khandhe ca vicāraṃ ārabbha savitakkasavicārakkhandhā uppajjanti. Avitakkavicāro dhammo avitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā avitakkavicārā jhānaṃ udayitvā maggaṃ udayitvā phalaṃ udayitvā phalaṃ paccavekkhanti. Taṃ ārabbha vitakko uppajjati. Ariyaṃ nibbānaṃ ārabbha paccavekkhanti. Nibbānaṃ avitakkavicāramattassa Dhammassavanassa maggassa hārassa vitakassa ca vitakka-vicāre khandhe ca vicārañca niccato dukkhato vippasati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha vitakko uppajjati, avitakkavicāre khandhe ca vicārañca ārabbha vitakko uppajjati. Avitakkavicāro dhammo, avitakkavicāramattassa ca avitakkavicārassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ avitakkassa avicāramattassa maggassa phalassa vicārassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāro dhammo, savitakkassa vicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā vitakkavicārajhānavuṭṭhāhetvā maggavuṭṭhāhetvā phalavuṭṭhāhetvā phalaṃ paccavekkhanti. Taṃ ārabbha savitakkassa vicārakhandhā ca vitakko uppajjanti. Ariyā nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa vitakkassa ca podanassa vitakkassa ca savitakkassa vicārassa maggassa vitakkassa ca savitakkassa vicārassa phalassa vitakkassa ca āvajjanāya vitakkassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippasati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha savitakkassa vicārakhandhā ca vitakko ca uppajjanti. Sotaṃ bojjhaṅgaṃ vatthuṃ avitakkavicāre khandhe ca vicārañca niccato dukkhato anattato vippasati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha savitakkassa vicārakhandhā ca vitakko ca uppajjanti. Avitakkavicāramatto avitakkavicāro ca dhammo dhammassavitakkassa vicārassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatte khandhe ca vicārañca ārabbha savitakkassa vicārakhandhā uppajjanti. Avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammo dhammā avitakkavicāramattassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatte khandhe ca vicārañca ārabbha vitakko uppajjanti. Avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammā avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramattā khandhā ca vicāro ca cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpaggahañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāre matte khandhe ca vicārañca ārabbha avitakkavicārakhandhā uppajjanti. Avitakkavicāramatto ca avitakkavicārā ca dhammā savitakkassa vicārassa avitakkavicārassa vicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avita Savitakka vicāramatthe khandhe ca vicāranālabbhaṃ savitakkassa vicāraṃ khandhavitakko ca uppajjati. Savitakkasavicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā savitakkasavicārassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca ārabbha savitakkasavicārakkhandhā uppajjanti. Savitakkasavicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā avitakkavicāramattassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca ārabbha vitakko uppajjati. Savitakkaseva savicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkasavicārakhandhā ca avitakko ca cetopari ñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa ñātakammupaga ñāṇassa anāgataṃ ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkasavicāre khandhe vitakkañca ārabbha avitakkavicārakkhandhā uppajjanti. Savitakkasavicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca ārabbha savitakkasavicārakkhandhā ca vitakko ca uppajjanti. Savitakkasavicāro dhammo savitakkasavicārassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādayitvā uposathaṃ kammaṃ katvā saṅgaraṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāgaraṃ katvā paccavekkhati. Savitakkasavicārā jhānā vuḍḍhayitvā maggā vuḍḍhayitvā phalā vuḍḍhayitvā phalaṅgaraṃ katvā paccavekkhati. Savitakkasavicāre khandhe garaṃ katvā āsādeti abhinandati. Saṅgaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sahajātādhipati, savitakkasavicārādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo avitakkavicāramattassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādayitvā uposathaṃ kammaṃ katvā saṅgaraṃ katvā paccavekkhati. Saṅgaraṃ katvā vitakko uppajjati, pubbe suciṇṇāni garaṃ katvā paccavekkhati. Savitakkasavicārā jhānā vuḍḍhayitvā maggā vuḍḍhayitvā phalā vuḍḍhayitvā phalaṅgaraṃ katvā paccavekkhanti. Saṅgaraṃ katvā vitakko uppajjati. Savitakkasavicāre khandhe garaṃ katvā āsādeti abhinandati. Saṅgaraṃ katvā vitakko uppajjati, sahajātādhipati, savitakkasavicārādhipati, vitakkassa adhipatipaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo avitakkavicārassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, savitakkasavicārādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Savitakkasavicāro vitakkasavicārādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo avitakkāvicāramattassa ca avitakkāvicārassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Saccābhidhāpatti savitakkasavicāravitakkassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo savitakkasavicārassa vitakkāvicāramattassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati saccābhidhāpatti ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādayitvā uposathakammaṃ katvā garuṃ katvā paccavekkhanti. Taṃ garuṃ katvā savitakkasavicārakkhandhassa vitakko ca uppajjanti. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhanti. Savitakkasavicārā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Taṃ garuṃ katvā savitakkasavicārakkhandhassa vitakko ca uppajjanti. Savitakkasavicāre khandhe garuṃ katvā satteti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā savitakkasavicārakkhandhassa vitakko ca uppajjanti. Saccābhidhāpatti savitakkasavicārādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca adhipatipaccayena paccayo.